Karwaya turista Chinese ken Taiwanese imay dito'y probinsya iti Ilocos Norte. At man ti report manipod kini Idol Shanti Papi. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Idol Shanti, please come in. Naruay nga turista nga Chinese ken Taiwanese national iti imay dito'y probinsya iti Ilocos Norte. Imay binisita ti probinsya tayo nga Ilocos Norte iti maysa nga cruise ship nga nagtalinaed iti pantalan iti Porto iti Curimao. Kuna ni Miss Mary Jane Rana, maysa kadigiti tourist guide nga digito'y nga turista ket Taiwanese ken Chinese national nga umay agpasyar dito'y lugar tayo ket idikalman ket nasaripatpatan tayo. Ida iti maysa nga mall dito'y Lawag City ket agarup 20 nga bases nga napunuan iti turista ken adaan pay van nga kakadwada iti nagluganan ni gitoy ket imayda nagpasyar iti maysa nga may pagpanakkel tayo nga mall ket maragsakan damit nga makakita iti lugar tayo ditoy probinsya iti Ilocos Norte. May naig kidaytoy ket makatulong manen iti turismo iti lugar tayo tamang ted panggedan dagiti umili damag lokal para iti IFM News Idol Shanti Papi Tata Carmen.